Sebelum Anda menyaksikan video ini, silakan klik subscribe dan nyalakan loncengnya untuk terus update berita menarik lainnya. Terima kasih, selamat menyaksikan. Mengenai tahun baru itu Kenapa? takut Takut. di tengah ombak angin. Terus sekarang lagi ngapain aktivitasnya ini? Berhubung tidak kerja ini diperbaiki jaring Terus untuk menghidupi keluarga sehari-hari gimana, Pak? utang uang abang itu ya kalau punya keadaan itu ya terima kasih. Pegadaian ini. Perkiraan sampai kapan ini, Pak? Kira-kira kurang 8 hari